dispersas y no se podía quedar uno muchos días en una misma casa. Sin embargo, Ali siempre protegió el nido. Y hacemos la comparación de Ali con un ave que siempre hizo la canción contra las jaulas. No solamente las jaulas que cercenan la libertad del hombre, sino las que torpedean y agreden el espíritu. Recuerdo cuando estaba muchachito ver a ese Ali en la carretera esa que describía Luis Miguel Badaraco, esa que exhibe las hamacas. Y en un momento de esos pasajes recuerdo a Ali comprando una cantidad de aves, en este caso eran turpiales, el ave nacional venezolana, que estaban encerrados, que los campesinos agarraban en el monte para tratar de aliviantar el hambre, para que se la compraran por alguna moneda. Sin embargo, Ali eso lo enervaba enormemente porque era un gran protector del medio ambiente. Y en una familia numerosa como la nuestra, la camada de los hijos y los nietos de Carmen Adela, la madre de Ali, era común ver llegar ese Ali con esa cantidad de aves. Y entonces íbamos a donde la mamá Pancha, esa que Ali describe, la rezandera, la partera. Veíamos ese Ali que nos llevaba en su camioneta con las aves y nos ponía a nosotros muchachitos a que abriéramos las aulas para que esos turpiales volvieran a poblar esa zona de Paraguaná, donde él había nacido, donde se había criado, pero también con un carácter de enseñanza profunda, ¿no? Que había que defender la libertad. Y así como defendía la libertad para los hombres, también defendía a esa naturaleza, a esa madre tierra, que en el momento que le tocó a Ali asumirse en un discurso ecologista no era muy entendido, ¿no? Sin embargo, ya la canción hacía presencia. Y no solamente en Ali, no solamente el pájaro libre que planteaba Ali, sino el pájaro que también describe de una forma poética y hermosa nuestra Diane Renoir en ese pájaro libre que nos regaló alguna vez cuando esa Venezuela le abrió las puertas para abrigarla, porque la palabra patria era perseguida, era vilipendiada en estas latitudes. A esa Diane Renoir queremos darle la gracia porque además de Daniel Biglietti se sumó a esta iniciativa y yo quiero invitarla pues, Diane, un aplauso para ella. Como un pájaro libre está con nosotros el día de hoy. Susurro porque la primavera lluviosa me obliga a susurrar y en vez de hablar. Sepan disculpar. Quería contarles que tuve la suerte de conocer a Ali durante mi exilio en Venezuela, que tan solidariamente nos recibió. A mí me sorprendió que Ali un día me convocara para conversar en su casa, porque en esos años yo no cantaba, no tenía ganas de cantar, porque la herida de la patria tan lejana todavía me dolía. Por eso me sorprendió la llamada de Ali, el cantor del pueblo venezolano, la voz permanente del pueblo venezolano, ese gran compositor tan fermental y presente en América Latina, siempre solidario con América Latina. En esa primera charla en el valle donde él vivía, que resultó una larga charla, Ali me contó que tenía un sello de discos en cooperativa, un sello que se llamaba Cigarrón. Imagínense qué sorpresa para mí y qué honor a mi primera diciéndome que yo grabé un disco.
Y así fue como me enteré que Alí me conocía no tanto como intérprete, sino como compositora, que había escuchado un tema mío, que lo cantaba Mercedes Sosa, y que los familiares de los desaparecidos de El Salvador lo habían adoptado como tema propio. Otro honor. Esa canción la compusimos con Adela Gleicher en 1972, cuando en Uruguay arreciaba la represión. Y quisimos transmitir, como Alí transmite, de su nido y de su concepto de libertad, lo que en esos momentos una madre sentía ante una situación tan difícil. Así que hoy lamento no poder compartir con ustedes como un pájaro libre. Quizás mañana en el cerro, en el Florencio Sánchez, que vamos a estar todos y están convocados, quizás mañana renazca la voz. Pero los dejo con estos maravillosos intérpretes venezolanos con los que también íbamos a cantar otra canción, para que ellos les canten a ustedes Amaranta Pérez, Luis Miguel Badaraco y Alejandro Alí, Canto Oriental. Bueno, pero vamos a cantar esta canción con todos ustedes, pues. Por los cantores que aún andan transitando estos caminos, por todo el pueblo uruguayo que anda labrando un destino mejor cada día, por Galeano, por Citarrosa y por la memoria ancestral e histórica que tiene este pueblo. Canto Oriental para todos ustedes. Canto oriental, canto amigo, canto mil veces cantado. Suena el clarín de los gallos cuando la mañana viene y como dice Benedetti, el canto no se ha acabado, ni colorín ni colorado. El canto no se ha acabado, ni colorín, ni colorado. El canto no se ha acabado. Canto oriental, canto amigo, viento que mueve la espiga, pone las manos vertidas, corazón levantado. ¿Qué hace falta como el trigo para el pan recién horneado? ¿Qué hace falta como el trigo para el pan recién horneado y colorín y colorado? El canto no se ha acabado y colorín y colorado. El canto no se ha acabado. Canto oriental, canto amigo, un viajero de este tiempo, por los que quedan adentro y escriben tu poesía oriental de amanecida, por los niños de Viglietti y como dice Benedetti, el canto no se ha acabado y colorín y colorado, el canto no
colorín, mi colorado, Galiano no se ha marchado, mi colorín, mi colorado, por un Uruguay sin Vamos usted, vamos usted. mi colorín, mi colorado, el canto no se ha acabado. Vamos, Luis. Mi colorín, mi colorado, Que cante Luis Madaraco. mi colorín, mi colorado, que siga Malanga Pérez, Mi colorín, mi colorado. Y el Uruguay va cantando. Mi colorín, mi colorado. Larva Luis y Carrero canta. Mi colorín, mi colorado. Por allí viene Pepe Guerra, mi colorín, mi colorado. El canto no se ha acabado. ¡Viva el Uruguay! Queremos traernos al maestro Miglietti